mediach często słyszymy, że Bałtyk umiera. Przełowiliśmy ryby, grozi nam amunicja zatopiona podczas II wojny światowej, a obszary pustyń beztlenowych powiększają się z roku na rok. Na szczęście, jak pokazują moje badania, które prowadzę od 2018 roku, łąki podwodne odbudowują się. Bałtyk nie umiera, a odradza się i wierzymy w to, że naszą rolą jako ludzi jest wsparcie go w tym procesie naturalnej regeneracji. Realizowany przez nas obecnie projekt na Zatoce Puckiej, gdzie podejmujemy próbę transplantacji trawy morskiej do rejonów, gdzie wcześniej występowała, wpisuje się właśnie w filozofię rewildingu, czyli przywracania dzikości ekosystemu. Łąki trawy morskiej przypominają tak naprawdę łąki, które możemy spotkać nad brzegami jezior czy rzek, czyli to są takie łąki stosunkowo bogate, o stosunkowo wysokiej roślinności. Oprócz Zostera marina, czyli trawy morskiej, występują na nich m.in. rdestnice, zamętnica błotna. W ostatnich latach pojawił się m.in. widlik, morszczyn oraz Coccotylus truncatus, roślina, która jeszcze nie posiada polskiej nazwy. Wśród zostera bardzo lubią pływać sobie różnego rodzaju rybki, między innymi cierniki, ale również iglicznie, wężynki. Bardzo często można zauważyć spacerujące małże czy ślimaczki. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że w latach 50. jeszcze wchodzimy sobie do Zatoki Puckiej, w której właściwie większość dna pokryta jest przez różne gatunki glonów i makrofitów i to pokrycie dna tymi łąkami jest prawie że całkowite. Natomiast w ostatnich kilkudziesięciu latach, przez ostatnie kilka dekad spowodowaliśmy praktycznie ograniczenie i degradację tych łąk, które dopiero stopniowo wracają i odradzają się w wyniku stopniowej poprawy jakości wód w Zatoce Puckiej. Woda w Zatoce Puckiej jeszcze właśnie w latach 50. była całkowicie przezroczysta. Do głębokości co najmniej 3 metrów to można było dno zobaczyć. Nastąpiło całkowite zaniknięcie obecności trawy morskiej w latach 70. Pamiętam jako właśnie dziecko, pod koniec lata, plaża była zasłana łanami właśnie wyrzuconej trawy morskiej na brzegu. Z trawy morskiej, dobrze wysuszonej, pozbieranej, wyczyszczonej, robiono sienniki. Ta mądrość ludowa, można powiedzieć, się przez ten sposób przejawiała, żeby te dary przyrody wykorzystać właśnie do takich celów. Głównymi powodami, które są wymieniane, które powodowały tą degradację, jest wysokie zanieczyszczenie środowiska, nadmierna eksploatacja makrofitów oraz rozwój infrastruktury brzegowej i turystycznej Półwyspu i całej linii nabrzeżnej Zatoki Gdańskiej. To, co się wydarzyło przez 50 lat, czyli do końca ubiegłego wieku, spowodowało, że w niektórych miejscach zasięg takich łąk został ograniczony nawet o 80%. Kumulacja zanieczyszczeń, które spływały z lądu, właśnie nastąpiła w latach 60., co skutkowało dość znacznym przebudowaniem struktury ekosystemu Zatoki Puckiej. To znaczy, że niektóre gatunki niestety ustępowały albo zanikały całkowicie, między innymi właśnie trawa morska, w związku z czym ważne jest działanie na rzecz odnowy obecności trawy morskiej w Zatoce Puckiej. Na początku zajmowałam się głównie mikroglonami, jednak z czasem moje zainteresowania przeniosły się na makroglony i rośliny wyższe. Podczas spacerów brzegiem morza zauważyłam wyrzucone na brzegu glony, które nie były obserwowane w Polsce od ponad 40 lat, a mianowicie zaobserwowałam widlika i morszczyn. Rośliny te były powszechnie występujące jeszcze w latach 70. Swoją
Swoją przygodę z makrofitami zaczęłam około 10 lat temu i zaczęła się ona w taksonomii ramienic. Ramienice to jest tak wyjątkowa grupa makroglonów, gdyż są one wspaniałymi bioindykatorami czystych wód. W związku z tym to, co obserwujemy od jakiegoś czasu, czyli ponowny powrót ramienic do Zatoki Puckiej, jest dla nas sygnałem o poprawie jakości wody. Trawa morska, tak jak i inne rośliny morskie, bierze czynny udział w fotosyntezie, czyli produkuje tlen i wiąże dwutlenek węgla. W związku z tym trawa morska pełni kluczowy element w przeciwdziałaniu zmianom klimatu. Ze źródeł pochodzących z basenu Morza Bałtyckiego wiemy, że taki 1 m2 łąki może związać 1,6 kg azotu i 0,1 kg fosforu. Nasze nasadzenia, które planujemy, są ważne, ponieważ wspomogą odbudowę siedlisk oraz przyczynią się do zwiększenia lokalnej bioróżnorodności. Nowe łąki, które powstaną, będą nas wspierać w przeciwdziałaniu zmianom klimatycznym, ponieważ produkują tlen i redukują dwutlenek węgla. To, co próbujemy zrobić, to przeszczepić z macierzystej populacji zostery, która gdzieś tam została bardzo mocno ograniczona, pomóc temu gatunkowi przesiedlić się, czyli wrócić de facto do pierwotnego zasięgu występowania sprzed wielu dziesiątek lat. Bardzo ważnym konceptem tego projektu jest to, że opiera się on na naszych rodzimych roślinach, które jednak mają największy potencjał, aby przeżyć właśnie w tej wodzie o takich właśnie parametrach. Być może poprzednie próby reintrodukcji zostery nie udały się ze względu na pochodzenie z obcych akwenów. Dlatego kładziemy bardzo duży nacisk na to, żeby reintrodukować naszą właśnie rodzimą zosterę z Zatoki Puckiej. W Fundacji Mare zajmujemy się ochroną ekosystemów morskich, szczególnie skupiając się na ochronie Morza Bałtyckiego. Zależy nam na tym, aby budować nową narrację o morzu, szczególnie o połączeniu człowieka z morzem i o więzi, którą mamy z wodą. W naszych działaniach skupiamy się na wybudzaniu wrażliwości wśród społeczeństwa i uświadamianiu społeczeństwa, jak funkcjonuje ekosystem, którego jesteśmy częścią, a także o tym, co żyje pod wodą, jakich Bałtyk ma mieszkańców, jakie zachodzą tam procesy i jak nasze działania jako ludzi wpływają na morze, ponieważ wierzymy, że żeby chcieć coś chronić, trzeba to najpierw poznać i pokochać. W ramach projektu planujemy badania pilotażowe, które będą trwały cały rok. Mamy zamiar monitorować nasze poletka z nasadzeniami przez cały rok, raz w miesiącu. Nasadzenia polegają na pobieraniu młodych roślin wraz z kawałkiem systemu korzeniowego i przemieszczaniu je w siedliska w ogóle pozbawione roślinności, czyli puste dno. Naszym dodatkowym celem długofalowym jest stworzenie takiego mini banku nasion Zostera marina. W tym celu chcemy pobierać od osobników trawy morskiej te nasiona, transportować do laboratorium, przetrzymywać w specjalnych warunkach, czyli o określonym procencie wilgotności, bez dostępu światła i w wodzie o wysokim zasoleniu, po to, żeby przeciwdziałać przedwczesnemu kiełkowaniu tych nasion, zanim nie zostaną wprowadzone do środowiska. Odbudowa łąk podwodnych poprzez nasadzenia to nie wszystko. Powinniśmy od razu prowadzić działania wspierające ochronę, czyli na przykład ograniczyć ruch motorowodny, kotwiczenie, ale również refulację, czyli usypywanie piasku na brzeg, zwłaszcza w obszarach chronionych. Musimy zmienić sposób, w którym myślimy o zarządzaniu środowiskiem. Nie jako o systemie do kontrolowania, ale jako złożonej sieci życia, którą warto chronić, bo jesteśmy jej częścią. Rewilding to coś więcej niż metoda. To sposób myślenia o przyszłości Bałtyku, przyszłości, w której człowiek i morze żyją w równowadze.